Yang dipagai, ndak baa na rumah tu. Iyo, pagai ngeri. Aduh. Yo. Main hariak bayu urang tu. Bocil-bocil. Kalau itu mah, kalau di Rajang, kalau Rajang. Lima. Sama tembus ya? Sama tembus ya? Ko lah. Sakik mati bos e. Kicik pinang, eh. Lah 17 Agustus tu urang lah, tabang lo den urang. Nah, bisuak ko masalah batang pinang lah langka, urang panjak apo lah, eh? Batang pinang tu mah, nyo tumbuah sajo. Iyo, kan kini kayak di baju aja lah jarang urang gitu, jeje tu. Kayak ko lah banyak lagi, eh. Duo je. Duo je lah. Kalau batang pinang lah, batang pinang lah, inyo ndak akan punah lah itu. Oh, aku tahu di ma tibo, eh. Dakek Jalan Banjir patang ko nak? Iya. Suko Jalan Banjir tahu kan? Yang awak sampai siko terus belok lek mah. Samo Kepa kan? Sama, kalau kiri kanan. Kanan lah. Dewi Mua tu. Awas cantik. Ah, oto dah. Kalau di tampekmu apo namonyo ko? Urang nolak Honda kayak ko? Setan. Iyo, samo. Setan. Iko fakta aku agiah tahu mo ya. Iyo. Oh, jadi bisuak ngaleh? Untuk modal bisuak gitu. Tapi, iyo, serius. Aku merasa bersalah. Bersalah apa ni? Iyo, kan untuk modal bisuak, eh. Tu jadi bisuak ngaleh mungkin. Kadang utang. Surau gantiang. Diambiak di jalan awak tu. Bagaya, bagaya, ha, bagaya. Apo fungsi kaki dilipek tu? Hah? Apo fungsinyo tu? Apo? Fungsi kakinyo dilipeknyo tu apo tu? Mungkin kakinyo terlalu panjang. Terlalu panjang. Ko ado galeh urang ko. Mulung tu. Mu ado-ado se mah. Ngumpul di galehnyo. Lai mulung mah. Ngumpul karah-karah. Bilo urang basapa siko? Kok bisa-bisanyo dipakai lo ni baranti. Ih, gata bae iduang aku mambao nan itu. Baa tu? Ndak tahu doh. Padahal baunyo lain, wangi kekek pun salah gitu. Kayak bau-bau kapitiang bae tu. Aku kalau kapitiang apo tu mah, digoreng gitu mah. Ndak suko doh. Kapitiang kayak digoreng, udang kayak digoreng gitu mah. Udang digoreng. Kurang-kurang. Tapi kalau makannyo aman kan, ndak alergi tu? Ndak baa doh. Kalau udang tu lebih suko kayak di, kalau digoreng mah, jan samo kuliknyo gitu. Dipisahan lah baru ndak baa lo doh. Ribet bana urang. Apo lo ribet eh? Kan ado aponyo mah, alaik untuak mangupas kulit tu. Eh, Kak Fani ndak mangaleh tu mah. Ndak mangaleh lah tu. Biasonyo kalau jam 3 nyo alah di preman lah. Alah, preman. Itu loh. Nunjuk. Sampai lah jam 3, lah jam 5-an tu mah. Mungkin ko ngeri bana ekonomi kini ko. Mungkin alasannyo ndak, apo tu, ndak mangaleh tu mungkin apo, daya beli kurang. Mungkin ya. Bisa jadi. Pernah mah. Kak Fani waktu tu jam bara tu? Jam 10 kurang labih. Aku jam 10 kurang labih lo aku. Waktu tu posisi malam minggu. Apo kecek abang Kak Fani kan? Sabtu Minggu je awak mangaleh, ba abang je. Daya beli tinggi. Iyo. Sabtu Minggu je awak mangaleh, ba. Tu bakacang salero awak kan. Malaki saminggu lo kan. Lewat lah, ha. Tatit, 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 yo. Oh iyo, pantai di ma ko? Pantai di ma ko? Mangan. Pantainyo, pantai kama awak ko? Pantai di ma? Pantai di ko, di ma yang maimbau, situ awak baranti. Yang ba? Yang ba tadi? Di ma yang maimbau, situ awak baranti. Yang maimbau sia ka maimbau, ah? Rumah makan lah bantuaknyo. Pernah mu makan di Ernawati ko, ndak? Alun. Wih, gadang rumah lah, Yang. Wih. Gadang lah. Itu pasti itu pakai apo tu? Pakai apo namonyo? Pakai jasa arsitek buek tu. Soalnya rapi, tertata gitu. Dari Alam Sutra aja lah nampak rancak, ya, nak? Iya, lah nampak rancak. Zebra cross mana, nah? Manyo, manyo. Ma. Tutup mungkin. Ah, bakso ko yang, aku masih ado utang tahu di Gojek. Bakso Wong Solo. Utang tahu ba ko? Dulu makan di situ deh. Waktu tu aku samo Kak Iris makan di situ. Aku ambiak tahu ciek, makan bakso. Oh. Sangko Kak Iris ko, kan Kak Iris yang bayia. Sangko lah dihitungnyo samo itu. Pas lah tibo di rumah, tanyo, "Tadi bayia bara sih?" Lah gitu, cek kan. Terus, "Tahu ciek tadi ndak dietong doh?" "Ndak, emang lu makan tahu?" cek. Utang dong aku ciek. Ih, mau ko. Sia majan nemu tu? Sia majan nemu tu? Nah, itu kepandaian alami. Kepandaian alami. Iya, mantap musiknya. Bagindo Trans. Malewa apa tu? Honda Gio kan? Iya. Jalan lo urang situ yang. Ini ndak pas pacaran waktu dulu. Bilo?